Ipon Hindi tapos na ba? naman plato ba? Ipon tapos. Gawin na ganun yun. Dahil kami Nya pa yung datoy ko. di crowd. Marami na duwa na. May isa lang. Doon tarong na. Kamu mo kaya? Nangiba ka kayo sa. Picnic time. Pamumo binurugong na dinuglagan. Tu tapno rumor ko sumunod di ko ano. Gaya na lang na. Ano? Yun. Bawal ti martet to ya. Kamayan to, kamayan.